Abagusiba minto tigamba kwani andonsi asemure naende bwairire buya gusie mburage gotwa bikone tugwakere nyasaye mbiya mono timate gusengusi onsi kare gotwara kindenda iga so mucho Bosongo. Actually for the past 3 days embure gotwa every evening. That is a blessing and we really thank God as in charge tire mbura abantu mbare konya basimikire bituma erinde riyo bitaruke torosie ndagera tokonyige saku kaka kawaida ngatanga bagusiba minto tigatwanchane tubwatirane konyo yomino rinse konyo yomino tari kwenyara kubwato busieme turebere rusio yamo kauri otabwati nari torakonyane egesakyo tugesuke bosio engana yande taka na ye moyoka naende nabere nganko ye kwana ndira kini namwanga rero tiganye kwanire ndate go kwanire sector ya boda boda ni manyete nga boda boda bange mbare mondigirete but I want to address ntegetemba kwanire aseruge kuigwekana asa matuka make sana nagendrie gari para matuka amake almost 2 years now etabiner na rekwa sa boda boda although tari bonsi lakini a few tinda tiko generalize not even a few majority okay mbaro abaya bakubwa tirichi ko lakini majority of them ogongo kuminga bono inkikegenderete. Number 1, okay, boda boda we understand nabota nyare ko gende school dio to finances choka ndo train driving lakini rende no nyene chisimieti mo bwati che internet inki motari ko korra googling simple traffic rules, simple traffic yani machika makama ke apara omahete kaka chi accident chi nyinge nkoranga nabo chigo nabo togo chitanga lakini asengencho we ignore na kia kogera twasiria abantu para igo boda boda keranko bakwanera tari asobobe igongo kwana ari narorire para naende tari nko bomania tari nko batogonyera tari nko bachaya igongo kwana amagosa ari narorire para so that turekebishe chipara cheto chibabuya ngagera to monto chageti boda boda Kenya ga chageti on a very wrong foot aye chageti bobe a foundation ya bet laid on boda boda was totally a bad one kakambia again tongere tokoroka a main road a highway main road any driver obo yibwe nyange obo boda boda obengo tarore no kogoro no when you are joining a highway you stop and wait, you give way as a chigari chirichigwet until the road is clear kwa manya itagotamboka usikwa manya kuonchoka wana konyara boda boda ere igabi mbete korora go tirimbo kwete para muna chua kai wacha gushtuka ngabamura ngakige karega kwanyoro shu ochire naenda ago kware gari ogenda turi kumuikira kago tena nanda ago kurama igaro on the wrong side lakini ago kurama papa yani they don't even wait kose kwanyora kaka ene highway egari nkuruore kurwa kwa be indicator to your right otagete go join to your right boda boda nkuruore magega na baroje kwa mubekere indicator tete kwenda the right kwa manyora oyo aga asite bodi ko wabura wakira tioni atagete ko gotuoma soke ko chimate bono bagukuminga kiembia mbogo igasi indicator ni iriri igasi indicator igeko koroki na ki omonto ore bosio igatagete kwenda right go left so that you slow or asako genda goji onyiga kwenda to the right na kwenda to the right omobwati ko rumaega mosoenere hani bono gukuminga kick Bosongo tabeti careful yani bunogo negotiate akona iga bunogo oncho kaiga korore korwa bunogo oncho kaiga boda boda ho yase side mirror no ko monyora iga nanda ago korama through the window ago korama kabisa bako kitata mbugu na yore wrong nkiendo ko ndamera tata ago ama tusi ago ngire ndikia yani kose ngotirimbo kamure
kurue para motetu go join go sene highway more about 100 meters akera wikira about 50 meters to the highway kwa beka indicator boda boda eren kurwa kare kurura kubati kurmae kwa beka indicator otagete go onjuka o manya go wakira chori kai hinki ha kuminga bamura indicator nako muno gotirimo kana bo chenga ki yaya egari yire mutu yane iye kwenda to the right chioni ni kiagi okay ekero kuru parking gosene gari richikorire ngaki eitotene ni omonto akororere chigari chigwete to chituoma gose nabo gotumeka side mirror ne windscreen ya maega orro gose para iko clear kaka kwarore para yabaire clear wasoka rigwasokire waikire para boda boda ngocha kare na 70 kurumoino chioni edu hono kuminga ki ekera wacha ewonjo ke kona kwanyora inchengonjo kandi na soire para to go slow down ingonjo ke ngende gose kwanyora kwa ngusire gari reverse di kwa ngusire reverse aga asete korumaga nere kinge ka kwemigereri chikabrosi magagata gite komigereri aete hono kuminga ga ombogo inkwari okay kona ikire gosoka rende nkware koganya just a few minutes ngoncho kirendo ete omaete. Let me tell you, I was driving Nyakoe to Mosocho ekero waikire Nyakoe waetaniri Nyakoe town kidogo nkonyorole climbing lane bone climbing lane yeye okonyore parire ngarake bus yabogore ti passengers ye skuru yarorire nge para is clear etagete gonchoka egaonchoka rimo ekaira na reverse bono mongwana boda boda nere ngocha kare toko mukani ngomboko ganya tata gakitige garira onchoka ngana bongo eta diria kwemigerere magega bus egatariji break ekaira na egaeta igoro ekamobeka nyaro ne customer egato motwe egasega nyabuna tos kino jira maiso iga bono tokobora na bantu zari ngaki umroyo kake kutwa mokani ngatiga nkigi kuri boda boda. What's the problem? So aba muraba itoba boda boda kamuranche follow simple traffic rules on the highway, not even on the highway. Boda boda no ne kenyoro mari e para yo moro mwebwata chikona yani tima tiko se ba wasium kwanyo ara chikode rua kominyo kana sevendu egari ekorumo onye target chioni buya igako igwerare agotoke windscreen iko. Can't we follow simple rules and instructions? Unabona kona yani ekone bagonchoka agonchoka ekona bako kuminga kai mumuroyo ariko chakonyore gari accident ariego tare gukoro muntu ga mara moja abana ba minto boda boda nto banchitira kini aso wancha unabosonga town sengweta okonyora chipigi in fact chietani ti custom bono yani ebakomigireri onyine. Okay totebe kaka omaete ase chipara chia Kenya echikoteba always keep left ekarogotara keep left bono ene pare gotirimboka ene ende gotira wa keep left yaoga nkotirimbokore echine chichumoka nyora chibekira onyine town mako genda kogenda gachitangire ni chigari chi park pavements kwa makanyora ombogere akari chichume chime no akari komigere gotirimboka wacha komanyora side mira moina kai kikigokori agokorama motebi tataga igento kware gokora follow simple instructions chia para. So boda boda you need to change accident chinke tokonyora para unabono mwegwete gari ane njanyora accident bari muma yate nyamataro ya tuwa redo carriage chipara ibere chigotira ibere chigotirimboka bono probox ya pikiri kurwaiga flyover ya gachwe ngotira ndo nyamataro na ikire resort getari kurukukerosia omoga kabonere egente kinate banga when you are joining the highway first stop
and make sure the road is clear before you join the highway. Boda baruwe bakagete nga they are always right. Agocha kuruwe highway au wakira chioni gote na nara eta. Hani bako kuminga kaita. What inkikebe ga bon. So omugako itata kamanya kuruwe parayo moromu abigete se bendia gaswali okabona chua highway yate to tambuka ende bosio. To komera ne paragati. Nabantu wangete bwana agantu wanga ngo chikurigire ri omugako oyo ono igintu giukara agenda oni no buremu acrossirie gari kaumbirende igo nkara karatika lakini rende I want to speak to boda riders asomo yo mukanyeku asomo yo bowanje damo ende mo ka refresher classes goseri mo pagetie stage mwana gosomania simple rules cia para gosona na boko gugwa sesi minga ki one ekara weikire a main road, you are supposed to stop. Oganye, you give way as you weta. Make use of an indicator. Indicator na ere para. Anyway, igon kagere tinga na araba se emiriake, tari kuoma na nare ngem diamono, nyasaye tigaba seni, otherwise boda mera momo okora ne miya mono, na hende mera momo okora ne miya mono, nyasaye oyi.